Nō reira e te iwi, hei whakatepe ake, ka hoki anō tātou ki a Tāmati Rimene Sproat, tā tātou kaikawe kōrero whutupōro. Tāmati, i te taha koe o ngā kapa e rua i tēnei wiki nei, pēhea ngā taha e rua e hoa? Pēhea te wairua, pēhea te whakapono i waenganui ngā taha e rua i tēnei wā? Ā, i kōrero tahi māua ko te kaumātua a Luke Crawford o te kapa Māori a Luke Crawford, ā, i mea mai ia ki a au, ā, kua tau te wairua ki roto i te kapa Māori. ā, e hīkaka ana rātou, ā, mō tēnei tākaro, me te mōhio he wero nui, ā, kei muri i a rātou. Engari, ā, ko te mea nui mō rātou, ā, he whakatinana, he whaka, ā, he whakakanohi i a tāua te Māori, i ngā iwi, i ngā hapū, i ngā marae puta noa i te motu. Mō ngā raiona, kātahi anō rātou ka tae mai ki Rotorua, nō reira, he aua e Scotty. Tika hoki tāu, e Tāmati, koirā hoki tētahi kōrero i rongo ai au i a Matt Te Pou i te roanga o te wiki. I kī ake rā ia, ko te kapa Māori nei, koirā te kapa e kawe ana i ō tātou tūmanako katoa, pēnei te, te ope tauā 28, kei a rātou, kei runga i ō rātou pokohiwi ō tātou whakapapa katoa, te mana o te iwi Māori. Engari me aha te kapa Ōpango Māori ā te pō āpōpō e hoa, e toa ai rātou? Mā wai rātou e ārahi ki taumata angitu? Ā, ki au nei, ā, ki te, ki te puta te ihu o ngā poumua o Pango Māori, ā, ka puta te ihu a ngā, ā, Māori i te mutunga mai o te kēmu. Ā, ko tētahi anō ko, ko Damian McKenzie, koia te, te kaiārahi, te kaiurungi o te waka, ā, Māori, nō reira ki te pai tōna tākaro, ā, ka pai hoki, ā, te mutunga mai o te kēmu. Engari, ā, āe, ki au nei, ā, ko ngā poumua, ā, ki te pai ngā poumua, ā, ka pai te mutunga mai o te pō mō, mō te kapa Māori. Nō reira, ko tō mana tēnei i āianei, Tāmati, homai tō tatau āpōpō, tō matapae mō te tatau whakamutunga āpōpō, te taunga o te puehu, kua puta te ihu o wai, he aha hoki te tatau? Oh, koirā te pātai miriona tāra me kī, Scotty, engari e mea ana te wairua, ka puta te ihu o te kapa Māori, e kawe ana i te mana o te Māori, kia kaha ō tātou tama toa Māori. Tāua, tāua ki tēnā whakatau, tāua, tāua ki tēnā whakaaro. Tāmati e mihi ana ki a koe i ō mahi katoa i tēnei wiki kia mōhio ai te motu e ahu pēhea ana te kapa Ōpango Māori kia pai tō mātakitaki i te tākaro āpōpō. Ngā.